қорлар қалтырайды. Көздің алмадым, бұқарға ярдам етесің. Шыбай қалтыр кедір. О, бұл зур, меңа зур, мейлі шрифтлар жазғандар, сразу көрсеңдер деп. Былай үйрек көрсетін көрмесеңдер деп. Басында оқып шығын ба, Ильфа мен есімің не ме? Есіммен, фамилиясын, кем деп ойлайсыз? Зал кім деп ойлайсыз? Сабан тойы гүзәлі 2014 жылда Хисматуллина Әлінің